Дуе сигарета росила, цо чи кӀалъани росиларила абе. Жинда къваригӀун гьечӀила мун сабаблъун гъой щведа наказание. Гъос цӀанщинаб сигареталъ наказаниеги буго дуе, гъос цогиясе кьуни, гъос садакъаде кьуни, гъолъулги наказание буго дуе, мун лъида гъо рачӀарав чи. Гьелцинги квеш ккела хӀинкъани, квеш кколари куцалда отказ гьабе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас баракат, рахӀматун бачӀараб батиги, балагь нахъ чӀвазе сабаблъунги батиги нилъераб хидияб рузман къо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги лъикӀаб гьабизе, квешаб тезе, квешалдаса рикӀкӀадги гьареги. Гъоб дагьда нахъе бачӀунебги лъугьа как ахӀи, нилъеца цебесеб рузманалдаги абун букӀана кватӀ бугейила. Гъоб рузман цебе базес бугила, жакъа цӀадал чари ккола. РачӀин ратила, иншаллагь. Уханчо дагьда нахъе бачӀунебги лъугьа, гьелцинги кватӀичӀони лъикӀаб. Нилъеца Аллагьас хъван батани жакъа бицине буго, нилъер щуялъ цӀакъ хӀажатабги, нилъеда лъазе кколеб жоги буго мацӀ цӀуниялъул. Киналниги нилъеда лъала, гьабулебщинаб, абулебщинаб жо нилъер мацӀалдасан букӀуна, лъикӀабги абула мацӀалъ, квешабги абула. Нилъеца контроль гьабуни лъикӀаб абула, контроль гьабичӀони квешаб абула. Квешаб абуни, яги Аллагьасда цеве щвараб мехалъ жаваб кьезе хутӀула гъоб, яги гьаниб дуниялалдаго кьезабула. Гьелцинги кин бугониги нилъеда лъала гъоб щибаб къойил, гъоб щибаб гӀадамазул гӀадин хӀайваназулги мацӀ букӀунарищха? Щибаб жоялъул жиндирги мацӀ букӀунеб цоцазда бичӀчӀунеб. Цинги нилъер къаркъалалъул, нилъер органазул, нилъер гъалъулги букӀунеб, лугбузулги букӀунеб буго мацӀ. Гъоз абулеб буго цинги, жидего мацӀалдехун абулеб буго, мун чӀайила жакъаги. Нилъер лъалаха мацӀалъ цо жо абуни, къватӀибеги бахъун мацӀ гӀадамас бухуларо. Яги бетӀер бухула, яги цоги, ну, цоги часталха нилъер лугби рухуларищха, мацӀ гӀадамас бухулароха. МацӀалъ щиб абуниги, нилъеда жеги къватӀибеги бахъун мацӀ бухула бихьичӀоха, бухуларелъул. Гъоб сабаблъун хутӀарал нилъер лугби рухула. Гьелцинги гъозеги бокьилищха цин мацӀ сабаблъун щолеб жидеего щвезе. Гьелцинги гъоз гьарулеб буго мацӀалде мун жакъаги чӀайила дагьаб берцин. Гьелцинги нилъеца цинги нилъее гӀакълуги кьун бугелъул. Гъоб гӀакълу нилъеца хӀалтӀизе гьабуни, нилъее битӀун ккола. Нилъеца гъоб гӀадада абулеб гуро гъоб, кидаго нилъеца гӀакълу гьаризе кколила. ГӀакълу нилъер бугонаан гӀоларелъул. Гьанчи мисал, чанги чи вукӀуна, цо бокьарав профессор вукӀуна, цо жо ургъарав чи вукӀуна, вукӀунарищха? Нилъеца абула, балагьила, гӀакълу буго чи вугилан гъо. Гъо гӀакълу буго чи гуро гъо. КигӀан нилъеда, нилъер бетӀералда жаниб нилъеца къабул гьабулареб ургъарав чи вугониги гьечӀи, гъо гӀакълу буго чи гуро. Гъо вуго просто бетӀер хӀалтӀулев чи. ГӀакълу буго чи вукӀунедла, хӀакъабги, мекъабги жо батӀа бахъе лъалев чи. Гъоле гъо вугила гӀакълу буго чи. Мисал гьабсагӀат. Гьанчи бокьарав капурчияс ургъизе рес букӀуна, ургъун нилъер бихьула бугелъул. Амма гъов куфруялда вукӀуна гъов. Гъосда лъала буго ислам букӀинги. Ислам хӀакъаб жолъидал. ГьечӀищха, нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассалам вачӀаралдаса нахъе гъозда кинавниги чиясда тӀадаб буго ислам босе. БосичӀони, гъос кигӀан лъикӀаб образ жизни абулаха, нилъеца абуларищха, кигӀан лъикӀ гъов хьваданиги, гъос всё равно алжаналда унаро гъов. КигӀан лъикӀ гъов хьваданиги, гъов чи алжаналда унаро. Гъосие щиб хъа букӀунеб? ЛъикӀ хьвадана, гъов лъикӀ хьваде хьвадун, жого гьечӀого ишин толеб суал бачӀин толаро. Гъосие сахлъи кьола гъолъул бакӀалъ Аллагьас, мисалалъе, я гъосие магӀишат кьола, дуниялалдаго гъосие гъолъухъ жо кьола. Аллагьас справедливый чилъидаха. Гъорцинги гъосие дуниялалдаго кьола кьолебщинаб жо. Бусурманго хвечӀогӀан мехалъ кигӀан лъикӀав чи вугониги вихьизеха, гъов чи алжаналда унаро, бусурманго хвезе ккола. Гьанчи мисалалъе, мехдун вигьинего вигьунарев чи вугони гьечӀо, мисалалъе, вигьинего вигьунарев чиха, цониги какги баларо, цониги лъикӀабиги гьабуларо, вигьинего вигьунарев чи, мисал бачун буго нилъеца. Гьагъав чи хвани, бусурманго хванеха. Гьагъав чи, гьагъал наказание лъугӀараб мехалъ ахиркъадго алжаналда чӀурхӀа кӀутӀун, жахӀалъул камаз, всё равно чӀалъула гъоба бугеб жо. Гъов кин бугониги, бусурманго хваралдаса нахъе гъов алжаналда уна кида къадги, гъов наказание лъугӀараб мехалъ. Наказание букӀинарищха? Гьелцинги нилъеца кӀванагӀан мацӀги ракӀги цӀунизе ккола. Гьаб буго бищун главное жо. Гъолъул магӀна гуроха, гъолъул магӀна гуро. Гьедин батани жо кӀванагӀан дица куфруялда ине рес бугеб жо абиларо, вигьинеги вигьинароха, дунилаги гьаб букӀинеги релароха, гъодин вигьинчӀогун кӀалаби гуреб гъо. Нилъер мисалалъ гьабсагӀат цо тӀихӀинаб заз къани нилъеда, заз къани мисалалъе, гьаб общибалъул. Бокьараб заз нилъеда къани, нилъер рахӀат хола гьечӀей. Нилъеда бихьизе бихьулареб жо гьечӀо, цо рахъ къана полностью нилъер къаркъалалъул рахӀат букӀунаро. Нилъер чувство мугъанщинахъе, цо бар кирищ тунканщина гъухӀун чола букӀ нилъун. Гъодана заз хӀехьезе кӀоларо нилъеца, жужахӀалъукьаги хӀехьоларо нилъеца. Гьелцинги кӀванагӀан нилъ ккола стараться гьаризе мацӀги ракӀги цӀунун, шаргӀалда гьукъараб жо гьабичӀун тезе, мунагь кколарила гуро, ккола нилъехъа мунагь, нилъ мунагьги кколел, тавбуги гьабулел чагӀилъидал. Гьелцинги кин бугониги, кӀванагӀан цӀунизе хӀаракат гьаб бахъизе ккеларищха? Нилъеда лъалаха школалда цо стараться гьабулев чиясе лъабилгӀаги лъола, лъоларищха? Цо дагьабги стараться гьабулев чи вихьани, гъосие кӀиил лъоларо, гъосие лъабилгӀаги лъола. Гьав стараться гьабулев чи вугилаги абун. Гьелцинги хотя бы лъабилалъе жо гьабизе ккеларищха нилъеца? Нилъеца щолила ва щолин къулъ бицунеб гьечӀоха нилъеца. Ора цере цин чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабиги, цинги гъоза релълъарал вализабиги рукӀаго нилъеца щолилалъ бицинеги бедищха? Ну, хотя бы лъабил щваниги гӀола нилъее. КӀиил щвезе чӀезе бегьуларо. Нилъеда лъала аварагас гӀалайгьиссалам гьарурал гӀемерал васиятал руго, гьанже мацӀ цӀуниялда тӀасан аварагас гӀалайгьиссаламас абулаб буго, дуца тӀадчӀей гьабейила Аллагьасухъа хӀинкъиялда, мун Аллагьасухъа хӀинкъайила. ХӀакълъун гьеб Аллагьасухъа хӀинкъиялда жаниб бугила кинабго лъикӀлъи. Гьанже мисалалъе, мун Аллагьасухъа хӀинкъулев вуго нилъха. Нилъ Аллагьасухъа хӀинкъулел ругони, нилъеда лъала квешаб жо гьабизе бегьулареблъи, цинги мадугьаласе, гӀагарав чиясе, чияр чиясе, бокьарав чиясан, капур чиясецин квешлъи гьабизе бегьулареб лъала нилъеда, гьабуни гъорлъу нилъее наказание букӀине лъала нилъеда, лъаларищха? Гьелцинги Аллагьасухъа хӀинкъиялда жаниб буго кинабго жо, нилъни хӀинкъулароха битӀараб бицани. Нилъеда лъалаха Аллагьасухъа хӀинкъун, мун алжан, нилъеца гӀемер бицун, мун алжаналде ине вугила абурал чагӀигицин Аллагьасухъа хӀинкъун гӀодулел рукӀараб жо лъалаха нилъеда, къисаби ругелъул. 100% алжаналде ине вукӀин лъалев чицин Аллагьасухъа хӀинкъун гӀодулев вукӀарал случай ругелъул гӀемер, нус-нус, аза-аза. Нилъ гӀодулелаха Аллагьасухъа хӀинкъун, гӀодуларо гури. Нилъ хӀинкъуларо на самом деле. Ну, нилъеда абулаго мун хӀинкъайила Аллагьасухъа, гьелда жаниб бугила кинабниги лъикӀлъи. Дуца тӀадчӀей гьабила Аллагь рехсеялда, дуца тӀадчӀей гьабила Къуръан цӀалиялда, хӀакълъунги гьеб бугила дуниялалда жаниб бугеб нилъер нур бугила гьеб жо, дуниялалда бугеб. Гьединго дуца дурго мацӀ цӀунейила, лъикӀаб жо гурони абичӀого мукӀиналда. ЦӀунейила мацӀ. Дуца мун лъикӀлъиялда, дуца дурго мацӀ ругьун гьабуни, мун шайтӀаналдаса бергьарав чи вукӀунила. Дуда квешлъи гьабейила шайтӀаналъилаха абулав вукӀунев. Цинги дуца мацӀги цӀунани, мун лъикӀлъиялда тӀадги чӀани, мун шайтӀаналдаса бергьунила. Гьединго абулаб буго, хӀакълъунго инсанасда шайтӀаналдаса бергьине кӀолела вуцӀцӀун чӀеялдалъун. ВуцӀцӀун чӀеялдалъун. ХӀакълъунго мацӀ цӀуниялдалъун, мацӀ цӀуниялъулъ, вуцӀцӀун чӀеялъулъ. Мисалалъе, дуца мацӀ цӀунула бугони, мун вуцӀцӀунги чӀола вугони, дуца мун вуцӀцӀун чӀун вугони, дуца лишний жо абуларелъул. Лишний жо абичӀони, дуца шайтӀаналда бергьенлъи босулелъул. Гъолдалъун нилъеда лъала цере-цере рукӀарал. Гьанже Абу Бакр асхӀабас мисал бугила ккола, Абу Бакр асхӀабас кӀалдиб чӀимихъ кколеб букӀун бугила лишний жо абичӀого мукӀиналъе гӀоло. Гьанже просто мисалалъе, просто пикру гьабеха, Абу Бакр асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, кинав чи вукӀарав, кӀалдиб чӀимихъ ккезе кколев чищха вукӀарав? Гъодинал жо рукӀина нилъее мисаллъун. Нилъее мисаллъун. Гьелцинги руцӀцӀун чӀеял тӀадчӀей гьабуни, гьелъулъ бугила саламалъ нилъее. Гьединго абулаб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, щив чи вугониги Аллагьасдеги божулев, ахир къиямасеб къоялдеги божулев, гьев чияс жиндирго мадугьал кӀодо гьавейила. Жиндирго мадугьал кӀодо гьавейила, тӀаде вачӀарал гьобол кӀодо гьавейила. Гьединго яги лъикӀаб абейила, яги вуцӀцӀун чӀайила лъикӀаб абизе кӀолеб гьечӀони. ЛъикӀаб абизе кӀолеб гьечӀони вуцӀцӀун гӀаги чӀвала, гъолъулъги гъосие хвасарлъи бугоха. Гьанже гъоб лъабго жо, гьанже мадугьал кӀодо виялъул бицин ишха гьаниб. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъги цо гьитӀинаб абила, нилъеда лъала лъабго жо бугила дила кӀвана хех гьабизе кколеб. Хех гьабизе кколеб жо бугила лъабго жо. Кколеб щиб гьабизе лъикӀабха. Маду гьобол вачӀараб мехалъ гъосе хъулухъ гьабигеха. Чи хвараб мехалъ гъов вукъиги, гӀураб мехалъ яс рукъалде кьеги, васасе чӀужу ячинги гӀураб мехалъ. Гьаб заманалда на самом деле дур чан сон? 25 сон. Дур чан сон? 28 сон. 30 сон. Гъодинго ясазулги батула гъодинго. Гъоб жо нилъер гӀайиб буго. Эбел-инсул гӀайиб буго гъоб. Рукъ гьечӀо, щибали гьечӀо, машина гьечӀо, гӀарац гьечӀо, хӀалтӀула гьечӀолаги абун, нилъецаго нилъ гуккизе гуккун, цинги хадуб гъол лъималаз васаз руччабиги рачунаро нилъеца, гӀураб мехалъ ясалги кьоларо. Амма гъоб хех гьабейилан абулеб буго. Гъолъулъ нилъеего рахӀат буго, гьечӀищха? Нилъего гӀураб мехалъ яс русасе кьуни или васасе чӀужу ячани, нилъ парахат рукӀуна рахӀаталда. ГьечӀони мун вукӀуна ургъалида, гьанисан цо жо рагӀина, добасан цо жо рагӀина, щибда гьабуна, кинда буго, цинги нусго батӀа пикруго, нилъего проблема абуна нилъеца гъодинаб сабаблъун. Гьел цинги гьале гьаниб гьоркьоб бакӀ бачӀараб абун тола буго, гьеб жоялда кутакалда кӀвар кьезе ккола нилъеца. 28-ги, 25-ги сон гӀезегӀан рокъор васалги тун гьеб жо. Жо гуро, гьедин жо кколаро. КӀванагӀан хех чӀужу ячине ккола васасе. Гъосги абула, дица пока ячунарелъа, журта цо хӀалтӀула вугилан, цо машина босе ккола. Гуро, машина ищ главный жо бугеб? ГьечӀищха? Машина ищ главный жо бугеб? Нилъ киналго нилъеда лъалагури. Ургьиб эбелалъул ургьиб нилъеца 120 къо барабго, нилъее кинаб хъван бугила тӀахьазда бугогури. Мун талихӀ бугойищ вукӀине вуго, талихӀ къосарайищ вукӀине вуго, чан сон дуца дуниялалда базебиги, дуе букӀинебги ризкъи, кинабги хъван буго. Мун цинги дуниялалда вачӀун хадув, мун лъикӀ хӀалтӀани, дуе цӀикӀкӀун ризкъи кьун, мун цин цӀикӀкӀ хӀалтӀичӀони, мун слабо хӀалтӀани, дуе ризкъи дагь кьун гьединаб букӀунар. Гъоба хъван бугищ гъо, гъоб хъвараб ризкъи дуе Аллагьас кида къад гъоб кьечӀо мун. Нилъеда мисал бачун абулеб цӀибилалъул. БугинчӀищха? Мисал, цӀибилалъ мисал бачунчӀищха, цо больницалде щукърагъулъ цӀибилалъ гъоб щиб гъоб давлеб? ЦӀибилги къан халаб, нилъеца щиб цо цӀибилалъ чӀищ халаб. Гьаб цохӀо щукърагъулъ къан больницалде вачӀунго, гъоб чӀинтӀичӀого, гургинго бахъизе бахъун рагӀалда лъун тун муго гъоб щукърус бахъараб юха. ВачӀун цоги врачас. Аммуго балагьила жиндаса балъго цӀибил кванал рукӀун ругила, кӀиабун босун квана муго гъосго. Бихьули, гъосу рикъзи Аллагьас гьасу щукъру къазабичӀищха? ГъуддагӀанги нилъее хъвараб рикъзи, яги цояс щукъру къанги щола нилъее гъоб, яги къайчӀого кин бугониги щола, нилъее хъван бугелъул гъоб. Гьелцинги нилъеда ракӀалде ккезе боларо, щуго бакӀ мун хӀалтӀунеги абун, дуе Аллагьас хъваралъа цӀикӀкӀунин дуца гьабулаб бугеб букӀунаро. Мун 100 бакӀ хӀалтӀаниги, гьагъаб дуе хъвараб гурин дуе щоларо. Амма ва цо бугеб буго баракатила абураб буго кӀочене бегьуларо. Баракат лъуни, ризкъиялда баракат лъеги, баракат лъунгутӀиги, дур просто баракат лъураб ризкъи дуе гъоб гӀола цӀикӀкӀун. Баракат лъечӀеб ризкъи дур гьадин чурараб гӀадин уна. Гьанже мисал, об аварагасул гӀалайгьиссалам, об цо гъазаваталда, об кӀиго асхӀабасул, об цо чахъуялъул мисал, ишасул тӀихӀина кьегӀлищ гъоз белъне рехараб, цин кӀиго-лъабго чиясе гурун квана жоги букӀинчӀогон, авараг гӀалайгьиссалату вассаламго вачӀун мугӀжизат, чамалиго асхӀаб кваназавичӀищ гъолдасан, гъолого баракат гъолде абула, баракатилан. Аварагас мугӀжизат букӀана гъо, баракат лъезабуна гъосулда. Цинги кигӀан дагьаб бугониги баракат лъуни гӀола, баракат гьечӀони чурунги уна. Амма кин бугониги дуе хъвараб жо, мун кигӀан лъикӀ хӀалтӀаниги гъоба хъваралъе цӀикӀкӀун букӀунаро. Гьеб буго нилъеца бицуна гъо нилъеца васазе руччабиги гӀурамал ясал рукъалде кьезе рукӀиналъ бицунаго жо нилъеца гъоб. Гъоб Аллагьас хъвараб гъозе итак букӀуна. КӀванагӀан васалги чӀоге, васалги чӀоге 20 сон баралдаса нахъе, 18, 20 сон барал васал чӀоге, жинчи чӀоларила чӀужу ячинчӀогон гьагам чӀеде бегьула. Гъоб щай, мунагьалъул цӀунизелъ гъосуб абула бугеб. Гьелцинги гъосул мунагь ккун хадуб, гьебмехалъ бетӀер ккун гьабизе жо букӀунаро. Аллагьас баракат бугел хъизабиги кьеги, баракат бугел магӀишатги кьеги, Аллагьас хъизаби рачине васазеги, ине ясазеги тавфикъги кьеги Аллагьас. Нухалги сабабалги рекъезареги. Сабаб рекъарал тӀад, иншаллагь, кинаб лъикӀ букӀун. Гьединго абула буго, ункъо жо бугилатлаха, чиясе щолебла тӀоцебесеб бугелатла гьеб, тӀоцебесеб буго вуцӀцӀун чӀей, гьеб бугила гӀибадаталъул начало. ВуцӀцӀун чӀей бугила гӀибадаталъул начало. КӀиабилеб тавазугӀ, Аллагьасухъа хӀинкъи. Лъабабилеб Аллагь рехсей, ункъабилеб квешабщинаб жо дагь гьаби. Гьанже мисалалъе абула, 10 лъикӀлъи гьабиялдаса цо квешлъи тей лъикӀаб бугила. Гьанже мисал, кин мисал? Гьанже 10 лъикӀлъи гьабуни дуе кири букӀуна, гьабукӀунарищха? Цониги лъикӀлъиги гьабичӀогон квешлъи тани, дуе наказаниеги букӀунаро. ЛъикӀлъи гьабичӀогониги абун мун наказать гьавуларелъул, квешлъи гьабуни мун наказать гьавула. Гьелцинги дуе квешлъи тани лъикӀ буго, лъикӀлъи гьабугела аби буго, гъобу сравнить гьабураб мехалъ, 10 лъикӀлъи гьабиялъул цо квешлъи тей лъикӀаб бугела. Кинал бичӀчӀани, гъоб 10 лъикӀлъи гьабичӀогониги, дуе просто кири букӀунаро гъоб гьабичӀеб ялъул. Ну, хотя бы дуе наказаниеги щоларо гъоблъо. Гьелцинги кӀванагӀан квешлъи тезе хӀаракат бахъизе ккола. Гьединго Абу Гьурайрас, разияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадис буго, аварагас гӀалайгьиссаламас бицараб, чиясул исламалъул берцинлъиялдаса ккола къварагӀел жиндиего кколареб жо бицинчӀого тей. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Гьаб буго жиндиего кколареб жо тей, гьеб бугила чи бусурманав чияс бищун лъикӀаб жо гьеб бугила, берцинлъи. КъваригӀичӀеб, гьаб дида лъазе ккола, гьаб дица обсуждать гьабизе ккола, гьанивги дун вукӀине ккола, гьалда гъоркьги дун вукӀине ккола. Кинабго жо бищула, бицуна, вукӀине бегьуларила. Кинабго жоялъул тӀурула вукӀине ккола. Гьабги бицун, гъоба мунагь гьабун, доб бицун, гъоба мунагь гьабун, гъоба бицун, гъибат гьабун, гъоб жо ахирде чи ккей вачунеб? Нилъеца цо батӀа цӀар абула хосде. Гьелцинги щвараб жо бищула, бицуна, рукӀине бегьуларила абулаб буго гьаниб. Цере рукӀарал цӀаларал чагӀазул мисалал рукӀине лъе, гъоз хъвалеб букӀун буго, гьаниб хъвалеб буго, цо цеве вукӀарав цо цӀаларав чияс хъвалеб букӀун буго жинцаго гьабунщинаб жо. Къоялда жаниб жинцаго гьабунщинаб жо хъвалеб букӀун буго, къаси балагьулеб унца жинцо щибдай гьабунадай. ЛъикӀаб гьабун батани, Аллагьас реццги гьабиларищха? Квешаб гьабун батани, гъодаса мунагьги, гъодаса тавбуги гьабулеб букӀун бугила. Жинца хъвалеб буго гьабулебщинаб жо. Цинги дуца мисалалъе хъвала бугони, дуе гъоб гьаниб хъвай лъикӀаб буго, нилъееха. Гьаниб хъвай лъикӀаб буго, щай, гъоба и так хъвала букӀунелъул гъоб. Малаикзабаз и так хъвала бугеб бихьуда гъоб. Дуца хъваниги хъвачӀониги хъвала буго гъоб. ЛъикӀаб хъвалеб малаикас лъикӀабги хъвала буго, квешаб хъвалес квешабги хъвала буго, ахиралцинги гъове щвараб мехалъ, дур гьаниб гъоб мунагь чуричӀони, тавбуги дур къабул гьабичӀони, гъове щвараб мехалъ разборкабиги рукӀунарищ гъорлъухъ? Гьадинго жо букӀунарелъул, гьабураб жо жаваб кьезе кколелъул. Гъове щвада жаваб кьезе ккечӀого мукӀине гьабулеб букӀун буго цере рукӀарал чагӀаца, жиндирго мацӀ цӀуни, цинги живго жиндирго контроль гьаби, гьанибго хӀисаб-суал гьабулеб букӀун буго. «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا» ил абулеб гъоб щиб буго? Гъоб буго дуца дурго нафсалъул хӀисаб гьабейила гьанибго гъове щведа гьабилелде. Гъоба гьабизе тани дуе захӀмалъулел гъоб. Щай гьаниб гьабуни, дуца дурго нафсалъул хӀисаб-суал гьабула бугони, духъан ккараб мунагь букӀуна, чанги чиясе абураб квешаб рагӀи букӀуна, нахъа дуе заман гӀаги букӀуна, гъосе тӀаса лъугьайила абизе, гъодаса тавба гьабизе. Гъове щун хадуб мун нахъе витӀуларелъул, дов чи жеги чӀаго вуго, иккараб мун дуца тӀаса лъугьайила абизе арекан витӀуларелъул, гьединаб букӀунаро. Гьелцинги гъоло гъоб «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا» абураб буго, дурго нафсалъул хӀисаб-суал гьанибго гьабейила дуцаго, гъове щвелелде. Гъове щун хадуб и так гьабулаго. Анлъго жо бугила гьелдалъун жагьил чи лъалеб. Анлъго жо бугила. Нилъер гӀурус мацӀалъ абуни невеждайилаха. Чиясул жагьлу лъалеб анлъго жо бугила. ТӀоцебесеб бугила расги гуреб сабаблъун ццин бахъин. Расги гуреб сабаблъун. Мисал, гьугьбасан цо инаб бихьула цо хӀайван, гьаниб хъванцин буго, гьале хӀайваналдацин хъван буго. Ва цо хӀайван инаб бихьула, ва цо мекъса балан гъода ццин бахъун. Гьадинса цо балан цо чу вихьун гъоса ццин бахъун. Цо жо абула ран гъоса ццин бахъун. Гъоб бугила жагьиллъиялъул гӀаламат. Жагьлу щиб жо? Дуда лъангутӀи. Лъавукълъиялъул гӀаламат, нилъер мацӀалда абуни, лъавукълъиялъул гӀаламат бугила цебе ккарабщинаб ццин бахъин. ГӀажуйдла ццин хехав чи вугила, гам жиндего гӀузруги бачуна цинги, жиндего скидка бярулаха, я уже ццин хехав чилъила, жинда гӀайба бугила абула. Гъодин вукӀунар, мун ццин хехав вукӀуна, гам диеги, гьасиги, досиеги, щай, вукӀунги гъодинав. КӀвана хӀаракат бахъиха вукӀинчӀого вукӀине. Цехеха вукӀинаги абун, гъоблъи даже продолжать гьабичӀогон, вукӀинчӀого вукӀинаги хӀаракат бахъизе бегьулелъул. Гьелцинги гьеб бугила жагьлалъул гӀаламат цо. КӀиабилеб бугила пайда гьечӀеб хабар бицин. Цебе ккараб бицунев вукӀин. Жиндегоги пайда гьечӀеб, цогиязеги пайда гьечӀеб, я дуниялалъе пайда гьечӀеб, я ахираталъе пайда гьечӀеб хабар бицунев вукӀин, гьебги бугила жагьиллъиялъул гӀаламат. Лъабабилеб бугила цебе ккараб бакӀалъе жо кьей. Кин мисалалъе, нилъеда чанги бакӀ рихьула, гьардухъаб рукъа, цыганал абилаха. Гьанже гъол нилъеда киназего лъазеги лъала гъозул гъоб хӀалтӀи букӀин. Лъаларищха, дуца садакъа кьейила, садакъа кьейила дуего батулелъуби. Жинца садакъа абунила гьулаги абун, цыганасеги кьуни, дуего пайда гьечӀебщинаб батӀа садакъа кьола вукӀин, гъоб бугидадла цинги жагьиллъиялъул гӀаламат. Мисалалъе, чанги сборал рукӀунарищха гьарулел? Дуда мисалалъе бихьулабго 100% дуца бакӀараб гӀарац кибе инабги бихьулаб буго. Дуца цо бакӀалъе битӀулабго гӀарац сбор бихьараб мехалъ, гъоб цинги гъочияс жиндегоги тун, гӀадамал кинуртал гъоги бихьулаб буго. БукӀунарищха, гьанте бихьанго чанги. Миллионалде кинурт гьарун, дуре къватӀире ун, Гъаззалъила бакӀарун, нусго бихьичӀищха нилъеда, телефоналде бихьулелъул. Гъоло гъодинаб бакӀалъе цебе ккараб бакӀалъе гӀарац кьей, садакъайилаги абун, гъобги жагьиллъиялъул гӀаламат бугила. Дуда лъазе ккола дуца кибе кьола бугебали, дуца лъие кьола бугебали, сундуе кьола бугебали. Мисалалъе, гьекъолдулев чиясе гӀаракъи босе кьола буго, гьаб садакъа бугила жиндир рахъалъанаги абун. Яги сигарет цӀалев чиясе кьола буго, гьаб жиндир рахъалъан бугила дуе. Гъоб садакъа гурелъул. Гъоб буго, гъоб хъван буго: «من أعان على المعصية ولو بشطر كلمة كان شريكا له فيه», абураб рагӀи буго. Кин гъолъул магӀна щиб? Щив чи вугониги бащдаб рагӀиялдалъун. ГӀарацги кьун гуро, вачинеги вачун, дой щвезавизе ун гуро. Цо ас абула, жинда сигарет рачӀайила кӀалъала цо. Цо гъосда квеш ккола жинца рачӀинчӀони. Абуларищха, цо кӀалъала жинда сигарет рачӀайила. КӀалъала цо ричулела кӀалъаха. Мун цинги гъосда квеш ккечӀого букӀиналъе гӀодуца рачӀуна гъо. Гъос жинда щибилали абула сигарет рачӀун. КӀиго рагӀила буго, бащдаб калима, бащдаб рагӀиялдалъун дуца кумек гьабуниги, мун вуго гъолъул гӀахьалчи, гъо мунагьалда гъоркь. Цинги гъос абулеб жо, гъоб къварагӀунарелъе, Аллагьасе гӀасилъизеги гӀасилъун, Аллагьасул махлукъаталъе мутӀигӀлъизе бегьуларо нилъ. Гъоле гъоб мисал бачани нилъеда бичӀчӀуна. Дуе сигарет росулев цо чи кӀалъани росиларила абе. Жинда къварагӀун гьечӀила мун сабаблъун гъой щведа наказание. Гъос цӀанщинаб сигареталъ наказаниеги буго дуе, гъос цогиясе кьуни, гъос садакъаде кьуни, гъолъулги наказание буго дуе, мун лъида гъо рачӀарав чи. Гьелцинги квеш ккела хӀинкъани квеш кколареб куцалда отказ гьабе. КӀочанила абе. Нусго жо абе, нужебго нилъеда лъазе ккола бащдаб рагӀиялдалъун кумек гьабуниги гӀахьалчи вукӀин кӀочонги. ГӀахьалчи вукӀун. Гъоса квеш кканиги гӀахьалчи вуго, гъоса квеш ккечӀониги гӀахьалчи вуго. ЦӀодорлъи гьабе. Гьединаб жоялъеги. Гьединго ункъабилеб бугила, дуде аскӀов цо чи божун цо бицун вачӀараб мехалъ, гъоб балъголъи загьир гьабе. Цо чияс дуе цо бицуна, мун божарав чи рекӀан. Дуца цинги, жинде божарав гьавги вугил рекӀан, гьасие бицуна, гьасугелъа божарав чи вукӀуна. Ахиралда цо росу цӀуматула цинги гъолъул. Гъоса ккола цинги, жинцадла гьадамас цо жиндиго божарав чияс бицун гӀандаха жинца. Нилъер божарав гӀадин, гъосугелъа нусго божарав чи вукӀуна. Цинги полностью росуго батула божарав цинги. Гъос цохӀо чияс бицараб росула лъаматула цинги. Гьел цинги гъобги жагьиллъиялъул гӀаламат бугила. Дуде божун бицараб жо бицин. Цеве ккарав чиясда божиги жагьиллъиялъул гӀаламат бугила. Журтла цо дагь наивный чиги вугилатлаха, жо ракӀ лъикӀав чиги вугилаги абун, цеве ккарав чиясда божиги жагьиллъиялъул гӀаламат бугила. Гъолъ цин кинут гьарулел нилъ. Цеве ккарав щинав чиясда божани гьечӀи, кинут гьарулел. Цинги абула, цинги, я, гьав чияс бегьилищ гъодинаб жо абизе. Я, гъов чияс гъоб жо гьабилелде, гъосие дуца гъоб абилелде, мун гъосда божилелде лъазе кколел дуда гъов щували. Я, цинги щуабилеб гьеб буго. Анлъабилеб, дуда дурго гьудулги тушманги ватӀа вахъизе лъангутӀи. Гьебги жагьиллъиялъул гӀаламат бугила. ТӀоцебесеб тушман, мисал бачунеб буго гьаниб, гьеб шайтӀан бугоха. ШайтӀаналъунго гьудуллъи кквей, гьеб буго жагьиллъиялъул гӀаламат. Дуда гъоб шайтӀан лъазе кколелъул. Гъолъул гьудуллъи кин кколеб, гъолъ абунщинаб жо гьабиялдалъун. Жиндир гьудул гурила, бетӀерсун ругел щуда дурдла, жиндир гьудул ккевила, шайтӀан вукӀиневила, абула ханилъаз абула, бокьарав чияс абула. Нужего гъов гьудулас малъараб жо гьабула бугелъул. Значит, гьудул кколареха. Дуца тушманас малъараб гьабуларелъул. Гъолъ нилъеда абула буго, гьаб гьабе, дуца гьабула буго, доб гьабе, дуца гьабула буго. Значит, гьудул вугоха. Дуда лъаларев скрытый гьудул. шайтӀан. Гъорлъго гьодорлъи кквезе бегьуларо. Гъорлъго тушманлъи гьабизе ккола. Аллагьас гъоб тушманлъи гьабизе букӀинелъулаха, рахӀматалъе бачахъун тун бугеб. Гьелцинги тӀоцебесеб гьеб буго бахъун. Зикруги буго жакъа, халалъехъинги буго. Гьединго абула буго, щуго жо бугила мунафикъасулъ букӀунареб. Мунафикъ букӀунареб щуго жо бугила. Диналъулъ бичӀчӀин букӀунарила мунафикъасулъ. МацӀалда варагӀ букӀунарила мунафикъасулъ. Цинги гьурмада, мисалалъе, гьурмада берцинлъиха. Нилъеда мисал цо чи вукӀуна, дуда гъов чи вихьараб мехалъ, дуда кӀалъайчӀониги, настолько приятный чи вукӀуна гъов, дуе гъов нусгун гьалги вихьизе бокьула, дуде кӀалъалайчӀониги. Нилъеца абулареха цо, ва, приятный чи вугила гьавла, нилъеца абуларищха, цо вихьизе бокьила. А так гъоло гъов вихьизе бокьулеб жо гъосул гьурмада букӀунарила, мунафикъасул. Гъосул гьурмада букӀуна тӀокӀаб гӀурмиялъ гьав чи вихьизе хъван тугегили абураб жо букӀуна гъосул гьурмада. Нилъеца абуларищха, гьав чи тӀокӀав вихьизеги вихьуларо, ана, гъодинаб букӀунеб буго мунафикъасул. А так гьав вихьизе бокьулеб берцинлъи гъосулъ букӀунарила. РекӀелъ нур букӀунарила мунафикъасул. РакӀалда нур букӀунарила. Гъоба ракӀалда жаниб букӀуна кинабго ханщинаб, чорокащинаб жо. Гьединго бусурбабазде рокьиги букӀунарила гъосулъ. Гьанже бичӀчӀанаха нилъеда. Гьал киналго жал нилъеда мисалалъе стараться ккарарищха, мунафикъасул гӀаламатал гӀемер руго. Руали какде вачӀунгутӀила, бо какде вачӀунгутӀила, гъозе захӀмат гьолила гъобила. ГьечӀищха? Цинги жибго нилъеда цо какде чи вачӀун вихьичӀеб мехалъ, рогьалил вукӀа, богол вукӀа, доле дов мунафикъила азе бегьуларо, нилъер ихтияр букӀунаро дин абизе. Нилъ гурелъул гъол различать бакӀа ахъулев чи. Жибго гъоб гӀаламатал руго. Гьабги гьединалго гӀаламатал руго. Цо чи мисалалъе дуда цо гьаде, вагъдила вихьана гьалела, о мунафикъила абизе, нилъеца бегьуларо. Нилъеда лъаларелъул гъоб ракӀалда бугеб. Гьелцинги жибго гьадинал сабаб рукӀуна мисалалха нилъе, рахьада рукӀуна нилъеда цӀодорлъи гьабизе букӀине. КӀванагӀан мисал босе кколел чагӀи, нилъер ругелъулха цере. Мисал гъозаса босеха. ГӀадамазе захӀматав, божи гьечӀев, рекӀкӀ гьабулев, зарал гурев жиндаса унарев чи. Гьав чи, гьасаса лъикӀав муъмин чи вугила, чияс абизе бегьуларелъул, гьадина гьереси баккулелъул. КӀванагӀан лъикӀала тӀадчӀей гьабулев, цинги кколареб бакӀалъ нилъеда абичӀищха, лезе тавуларев, жинда къваралечӀеб бичунарев, жинда кинаб лъазе ккола, цинги жинда лъачӀого гьаб щай гьадин гьабулеб гъодинаб жо, гьаниб абичӀищха, ма ла яъни, дуе кколареб жо тейилан. Гьеб бугила бищун лъикӀаб чиясул, исламалда вугев бусурманчиясул лъикӀаб бугила дуе кколареб жо те. Иншаллагь, нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас мацӀ цӀунизе кумекги гьабеги. Дуца дуниялалда, цо лаб кӀиго жоги бицана, цинги тела нилъеца зикруги банлъи. Дуца дуниялалда тӀадчӀей гьабила кӀиго мажлисалда. КӀиго мажлисалда тӀадчӀей гьабила дуца. ТӀоцебесеб бугила дуниял тӀалаб гьабиялъул мажлис, хӀалалал куцалда. Дуца мисалалъе, хӀалалал куцалда дуниял тӀалаб гьабула бугони, гьебги бугила дур мажлис. КӀиабилеб бугила мисалалъе, дуца ахират тӀалаб гьабулеб. Дуца мисалалъе, ахират тӀалаб гьаби букӀинаха мисалалъе, мажлис букӀа, къоцинги зикру букӀа, мавлид букӀа, гъодарелъа. Дуниялалда букӀунеб мажлис, мисал, дуца тӀалаб гьабула буго, гъо буго хӀалалаб магӀишат дуца тӀалаб гьаби, хъизан-лъимал хьихьи, цинги гьелда релълъараб лъикӀабщинаб жоха. Гьеб кӀиябго гуреб хутӀараб жо, гьеб уже гӀададасеб жо бугератила, пайда гьечӀеб жо бугератила. Щиб мисалалъе, дуца хӀарамаб куцалда дун магӀишат тӀалаб гьабула бугони, гъолъул дуе пайда гьечӀелъул. Дуеги пайда гьечӀо, дуца гъоб тӀалаб гьабун кваназарузе пайда гьечӀо. Зарал гуреб жо гьечӀо. ХӀарамаб жоялъан бижараб гьан, жужахӀалъул цӀаралъе хӀалалаб бугилан абулелъул. Гьединго кӀиго калимаялда тӀадчӀей гьабила дуцадла. ТӀоцебесеб бугила дуниялалда хурхараб жоялъул, дуниялалда хурхараб пайда бугеб. Дуниялалда связанный жоха жиго пайдаялъун букӀа лъалев. Дуда кӀолелъул дуниялалдаги вукӀун, дуда кӀола лъикӀаб бицине, лъикӀаб малъизе, лъикӀалде тӀоритӀел гьабизе, цинги гьебги кӀола дуда. Гъодинго квешаби кӀола дуда гьабизе, кӀоларищха? Гьел цинги лъикӀалда тӀадчӀей гьабила, гьеб калимаялда тӀадчӀей гьабила дуца, квешалда тӀадчӀей гьабугеяда. КӀиабилеб цинги гьебго ахират тӀалаб гьабиялъул калима, ахираталда дур хутӀулеб, дудаса пайда букӀунеб. Гьанже мисалалъе, ахираталда хутӀулеб щибха, дуца мисалалъе абураб лъикӀаб рагӀи. Дуца цо лъикӀаб яги хӀадис букӀа, цо Къуръаналъ аят букӀа, лъикӀаб рагӀи букӀа, дуца бицун тараб, умумуз рагӀи букӀунайищха чанги. Гъодаса гӀадамаца пайда босулаго мухун хадуги. Гъодинаб жо букӀунелъул. Мухун хадубги пайда босулабго. Значит, дур гъоб рагӀи хӀалтӀулаб букӀуна дуе. Мухун хадубги гъоб дуе хӀалтӀулаб букӀуна. Гъолъухъ дуе кириги бачӀунеб букӀуна. Гъолда тӀадчӀей гьабила нилъеца. ГӀиса гӀалайгьиссаламас абула буго, Гьасда, Аллагь рехсей гуреб жоялъ дур ракӀ бицат гьабула. Дур ракӀ бицат гьабула Аллагь рехсей гуреб жоялъ. Дур ракӀ бицатани, мун Аллагьасдаса рикӀкӀалъулила. РакӀ бицатани, Аллагьас рикӀкӀалъулила. Нилъеда лъалаха рекӀелги ругелъулха унтаби гӀемерал, чӀухӀи, жугьундаго лъикӀ вихьи, цинги гьаб ракӀалда щвезанщинаб унтаби, гӀемерал унтаби иш ракӀалда щвезанщинаб, хӀасад букӀа, цинги кибру гӀемерал жо руго. Гьагъал жалазеги дару гьабизе кколелъ нилъеца. Гъеж унтараб мехалъ, бетӀер унтараб мехалъ, хӀетӀе унтараб мехалъ гьабулеб гӀадин дару бихьулеб къаркъалалъе, бихьулеб органазе бихьуларелги унтаби руго нилъелъ. Гъозиеги дару гьабизе ккола нилъеца. Гъозие дару гьабулеб нилъеда лъалаха, больницалдеги ун, гъежалъеги бетӀералъеги гьабулеб гӀадин, гъодинго бихьулареб лечениеги буго, гъолъие дарулел чагӀиги руго нилъер. Аллагьасе рецц буго, иман, ислам, ихсан. ГьечӀищха, тӀахьазда хъванги букӀуна, нилъеца цӀалулеб мехалъ бихьула, цо тӀахьидаги букӀуна. Ихсан абураб жо буго тӀарикъат. Гъолде абула тӀарикъатила абула гъолде, цинги суфизмила абе гъолде, тазкияту нафсила абе гъолде, бокьараб цӀар абе гъолде, жибго цель цо буго. Дур ракӀ бацӀцӀад гьабе. Гьел цинги гъоб ракӀ бацӀцӀад гьечӀони, бихьулеб Аллагьасдаса рикӀкӀалъулев вуго мун. Аллагьас рикӀкӀалъарав чи киве кколев нилъеда лъалаха. Гьанже Аллагьас нилъее бацӀцӀадаб ракӀги, Аллагь рехсолеб мацӀги кьеги Аллагьас, кинабниги квешабщиналдаса нилъ цӀунизеги цӀунеги, цоцадехун рокьи хинлъиги Аллагьас цӀикӀкӀинабеги, баракатги лъеги, гьанже лъикӀабщиналдаса гьабизе, квешалдаса цӀунизе тавфикъги кьеги нилъее.